Kuchokera ku Lilongwe, capital city ya Malawi, Mibawa Studios. Dzina langa ndi Patrick Njawala. Program yake ndithu ndi yapadera imene ikubwera kuchokera ku Malawi Electoral Commission, akuluakulu aja amene amayendesa zisankho mdziko muno, komanso anzathu a National Registration Bureau. Ndi program yapadera chifukwa zinthu zimene zikuchitika mwapadera. Inu monga mukudziwa chaka cha mawa mu September tili ndi chisankho. Ndiye tayamba kale ndondomeko kapena anzathu amenewa Malawi Electoral Commission ayamba kale ndondomeko yoonetsetsa kuti tizakhala ndi chisankho chovomerezeka pomafika September 2025. Ndiye pakanthawi pano mdziko muno mukuchitika ndithu kalembera wa vote, komanso kukuchitika kalembera wa ziphaso zaunzika. Ndiye anzathu aku Malawi Electoral Commission abwera kuti atiunikire kuti kodi zimenezi zikuyenda bwanji. Dzulo tinali nawo, lero tili nawo, Mulungu akalola mawaso komanso mina kupita chitsogolo tikukhala nawo. Program lino lero madzulo ano ndi Emmanuel Mpambe amene tinali nawo dzulo achokera Malawi Electoral Commission, komanso abwera ndi anzawo Adaina Mtungamo. Takhala pomwepo kuti timve kuti lero atibweresera zotani. Mongo ukumbusani ifika nthawi ndithu titsegula matelefoni athu kuti inu mukwanise kulankhula nawo akuluakulu amenewo. Tikulandireni. Tathokoza kwambiri. Makamaka inu Mtungama. Dzulo sitinali limodzi, Ampambe tinali limodzi. Tikulandireni ndithu. Tathokoza kwambiri. Ndikukhulupirira kuti Ampambe anakufotokozerani mene tikuyendera ati liwiro la Bonchenga ndikuyambira limodzi. Zoona. Takuthokozani. Ampambe tikulandireni. Tathokoza kwambiri. Lero mabopha jacket. Simudapita field ndiye kuti lero. Lero tinali apa khu. Ila mofese chabiri. Kapena nali majerasi simumva bwino ndi jacket yanga kuti tifanane. Aenda kuthokozani kwambiri. Tipitirize ndithu mwina make tisati tipitirize komano tingwachita take anthu up to date kuti kodi dzulo lija timakambirana zotani ndelero tiyambire pati kupita tsogolo mwachidule kodi dzulo timakambirana zotani. Zikomo kwambiri omvera. Dzulo pa program yathu ino tinafotokozerapo ziwiri zitatu zokhuzana ndi kalembera wa chisankho mmene akuyendera, kumene tachokera ndi pamene tili panopa. Tinafotokozapo kunena zokuti kalemberayo ali mu zigawo zitatu. Chigawo choyamba ndi chachiwiri tinapanga kale. Panopa tili mu chigawo chachitatu. Komanso tinafotokozapo kuti mu chigawo chachitatuchi kumpoto tili ndi boma la Mzimba, pano pakati tili ndi boma la Lilongwe, komanso kumwera tili ndi boma la Mangochi, Mwanza komanso Nsanje. Ndi tinafotokozapo zofunika kuti kodi munthu kuti akalembetse mkaundula wa mavoti chofunika ndi chani. Komanso tinafotokozapo nkhani ya chiphaso cha unzika chimene ndi chizindikiro chokhacho kapena umboni okhawo umene tikuulola pokalembetsa mkaundula wa mavoti. Komanso mongokumbutsa omvera tinamalizira ponena zokuti tinapempha anzathu andale kuti yayi tithandizaneni kumema anthuwa kuti tikalembetse mkaundula wa mavoti chifukwa amenewa ndi amene titazafune kuti azatiponyere voti. Ndi mongomba mkota dzulo tinapanga choncho, ndiye mwina leronso tiyambira pamene pakupita chitsogolo. Chabwino. Ndithu. Mayi wanga ndi mmene tinachezera dzulo. Chabwino. Mmene tinanenera takulandirani. Tathokoza. Inu kuma center kumafikako kuzikuti bwanji kumene? Ndinafikako, ndinakwanisa kufika pangwenya ingakhale pa Bunda. Pa primary pa center ndinafikapo. Anthu akulembesa ndithu. Anthu akufika ineyonso lero ndinakalembesa ndithu. Chabwino. Pomamawa ndakalembesa pa center ya pa Bunda primary. Tatsindikani pamenepo chifukwa chonena kuti anthu nthawi zina tikumamva malipoti masiku ano ndimayankhula ndi Ampambe dzulo kumanena kuti poti zambiri tikumangoziona pa foni ndiye sitingachite kudziwa kuti izi zikuchokera kuti. Anthu akhala kumakonda kunena kumakamba kuti kangati anthu ambiri sakalembesa chisankho cha mwaji mwana sichilongosoka ndi inu mukuti maona ndithu anthu akulembesa. Zikupereka chiyembekezo chanji komanso chizipereke chikhulupiriro chanji kwa anthu ifa ena akumangogwa mphwayi kuti anthu ngati sakukalembesa mwina ine nsakalembeseso. Ine ndifuna ndasimikizira Malawi kuti anthu akalembesa. Mwachisanzo siku limene ndinapita pangwenya siku loyamba kunapeza kuti anthu analembesa 300 something. Zimene zikutanthauza kunena kuti anthu akulembesa. Siku lachiwiri anali 100, lotsatira lonso 100.
kutanthauza nena kuti anthu akulembesa Chabwino. ndi imene ndaoneranso kubunda suti ndinangofika kulembesaso ndinadikirirako sonje zoti pasogolo panga panali ena zimene zotanthauza kuti anthu akulembesa kotero kwa amene sanapange chisankho adzozoti akusalira anzawo akulembesa ndithu. Ampambe ti anthu akamalembesa zikutanthauza kuti chani zinthu ngati zimenezi? Choyamba tiyathokoze anthu amene akulembetsa mkaundula wa mavoti chifukwa kutenga nawo gawo pa zochitika za mdziko kumayambira pamenepa makamaka kusankha atsogoleri athu oti azatilamulire kwa zaka zinaso 5 zikubwerazi kumayambira polembetsa mkaundula wa mavoti. Anthu akamalembetsa mowanyinji chonchi zimasonyeza kuti number 1 ndiye kuti mva uthenga wokuti kunja kuno kuli zochitika makamaka zakalembera komanso ndiye kuti anthuwo ali ndi chidwi kuti aone kuti tsogolo la dziko lino kuzaka zina zikubwerazo tiyenda bwanji ndipo adindo athu tisankha bwanji. Ndi muja ndinanenera dzulo muja kunena zokuti ena amakhala ndi mkwiyo ena amakhala ndi msangala ndiye timati voti yathu ndi liwu lathu kuti ngati uli ndi mkwiyo ndiyoti voti yako ikufotokoza ikulankhulira ngati uli ndi msangala kuti zinthu zikuli bwino voti yako ikutani ikulankhulira. So apa zifuna zoti amalawi ambiri akamakalembetsa ndiye kuti akufuna kuti atenge nawo gawo posankha kuti tsogolo la dziko lathu kwa zaka zina 5 zikubwerazi tiliyendetsa bwanji. Chabwino. Anthu ngama ndi mukuti munafika ku kolembesaku funso limene kwa inu komanso mwina Ampambe mutha kuyankha. Timamva kwambiri inu Amalawi Electoral Commission mmanena kuti anthu mukamapita kukatenga gawo kuma polling station mati tisavale makaka azipani zimene ife timasatira kuti zimene zija mumapanga choncho chifukwa chani? Kungoti kupereka mwachitsanzo tangoganizani kuti pa center paja wina abwera ndi makaka ake achipani X winanso abwereso ndi makaka ake achipani Y winanso makaka ake pepa chasiphulika pondewo pamene paja ingathe kuyamba. So timanena zoti pa center paja si malo opangira kampeni ndiye kuti timaganiza china chilichonse chokhuzana ndi zachipani makaka achipani kuna timapereka radius ya 100 meters kuchoka pa center pathu paja kuti anthu in the radius of 100 meters asapezekepo pasaite chilichonse chokhuzana ndi zipani chifukwa wina angathe ngati nzake akupanga kampeni winanso afuna kupanga kampeni ndicho chendo pakhala kuti chipwirikiti ndicho pakhala chisokonezo pamalo opangira kalembera wa mavoti. Chabwino. Ande anthu achipani akuluakulu achipani zimene zamazimvesa bwinobwino zidziwa bwinobwino kwambiri. Chabwino. Chinthu china chimene poti mwayiyamba nkhani imene mafunsa kuti kodi titalola zimenezi simungaone simukuopa kuti pangachitike mwina mwake ndewu pamene china chimene takhala tikumaona ndi zimenezi zikuti tikumamva kuti auku anagendana awa agenda mafanzi auku zinthu zimene zikumapereka ndithu nkhawa. Panali nthawi imodzi ndikamba incident yabwino kunachitika kumpoto uku msonkhano tsiku lomwelo kumachitika msonkhano wa DPP kumzuzu tsiku lomwelo wa MCP anaganiza kuti apange msonkhano wawo tinaona ndithu ma video pa mafoni pomwepa MCP a DPP akudusana magalimoto akubaibisana anthu nanena kuti kuti zinthu osati zizikhala chonchi koma kwina kuti kumamvabe kuti anakokana malaya aswerana magalimoto awocha galimoto anthu amenyedwa mpaka kundilande kumene kunamwalira munthu wa MCP. Nthawi ina tinamvanso kuphungu amene sindinena mobisa achikwanje akunena mukapeza achipani chakuti mwapanga mwakuti zimenezi ndizoopsa motani ndipo titani kuti tithane nazo? Ifeyo tinalosangalala komanso timasangalala tikamaona zithunzi ngati zimene zija zimene timaona achipani chakuti akudusana ndi anzawo kumawevana zimasonyeza zokuti ndife Amalawi beyond ndale ndifebe pachibale mawa ndi nkuja tizamwerana madzi. So ndale zisatilekanise zisatipenyanise komanso zisatigawanitse ndiye nkona timati zithunzi ngati zimene ziyazi ndiye timati democracy yathu ikupanga machuwa ikukhwima chifukwa sikuti ndale ndi mukasiyana politics ndi nkhani zokhuza maganizo sikuti anthu mukasiyana maganizo
ndiye kuti ndi chifukwa choti mumenyanirane. Koma zimangomvetsa chisoni kuti anthu ena abe mpaka na lero sakumvetsetsa kuti sitikuyenera kusiyana kumenyana kapena kupanga chipwirikiti yenso khuza ndi ndale. Zimene zija timaluza miyoyo, timaluza chuma, timaluza zinthu zambiri, ndipo ndizobwerezeretsa chitukuko mbuyo. Ndi chifukwa chake ife ya bungwe la zachisankho tikulimbikitsa anthu kuti yayi ndale zathu zizikhala mchizungu timati issue based. Kupita pa nsanja pacha ufotokoze mfundo koma osati uzikapita kumakutukwana munthu wina. And pa point imene ndimafuna ndinembo kuti malamulo azachisankho anasintha. Kaleli cha munthu unali ndi ufulu oti kuima pa nsanja ungathe kutukwana amene ungathere osakumanga. Koma panopa ufulu akalankhulidwe ulipo. Komabe ukangamba zotukwana anzako ungathe kumangidwa. Ndiye malamulo atsopano panopa. Tusonyeza kuti ufulu tinawo komanso ndi udindo olemekezera anthu ena. Pa Chingerezi amati your right stops where the other person begins. Ndiye nkuona kuti nkhani zili pano zikhale issue based. Anthu azilankhula mfundo akafika pa nsanja osati kutukwana ana iyayi. Panopa immunity manager anayichotsa. Ndithu ukanena zako zonyoza zotani akukwidzinga nawo zoti wakwidzingira. Mukumva ati ino achipani kumene muliko akuti nthawi yopanga ndale zachitonzo imeja zinatha ndipo sizizakhalaponso. Ndipo mukamapanga zimenezo chitamangidwe si chipani chanucho ndinuyo. Chifukwa phuzo lomukulankhula ndinu, zotozazo ndinuyo, unyolo uzalowa mainu. Chipani sichimamangidwa, amamangidwa ndithu ndi anthu. Tatiloleni mpaka nthawi pano timwere kumadzi, tikabwera tione kuti tipange bwanji. Dzina langa ndine Patrick Njawala. tikulandireni mmene timanenera kwatentha ndikukhulupirira kuti kumene muli konso kukutentha ndipo akatswiri azanyengo akutiuza kuti tizimwa madzi ana tiyapase madzi akuti timasiku tikubwerazi kukhala ndithu kukutentha nafenso
timafuna kuti timwe madzi ndi madzi ozizira anali asanafike tikhala tikupita ku break posachedwa kuti timwe amene madzi ozizira. Koma tisanapite ku break imeneyo mafuna ngokuwuzani kuti mongo amene timapangira program ya dzulo tinali ndi anzathu aku Malawi Electoral Commission komanso tinali ndi anzathu a National Registration Bureau. Ndiye mu program muno tikhala tikudikira anzathu kuchokera ku National Registration Bureau amene wandithu ndi Mai Lucia Sandra amene akhala ndithu akutipeza, koma tikudikira tipite pa break, akabwera tipitirize ndi pamene anzawo Magi Msisha anasiyira ndithu dzulo. So taka break kakang'ono kameneka tipitirize. Plandireni mu program imene ndithu imene tikuunikira zakalembera wa voti komanso kalembera wa zipaso za mzika tikuchokera ku studio ya Mibawa kuno ku Lilongwe. Ndithu program uno ndili ndi mayi mene nanenera kuyambirira muja amene ochokera ku Malawi Electoral Commission komanso ndi bambo ampambe amene akuchokera ku Malawi Electoral Commission. Komanso mene nanenera muja nanenera kuti tikhala ndi mlendo wathuwa ndi Lucia Sandra Mkhwazi, koma iwowa akuchokera ku National Registration Bureau. Takulandirani mayi wanga. Zikomo kwambiri. Sindikudziwa ngati akuluakulu mukuwadziwa mamulumuzana amene tinawo. Munakugumana kunkoyamba kapena mukudziwa kumene kunkoyamba ndithu. Chabwino akulu ameneyo ndithu ndi ampambe awa amayiwa 1000 nokha kuti ndinu ndani. Daina Ntungama. Ziko kwambiri onsewa Ntungama komanso ampambe akuchokera ku Malawi Electoral Commission. Takulandirani nthawi imene musanabwere timangounikira zimene zikumachitika tikakhala kuti tafika pa station pamene anthu ndithu akuvota, osati akuvota koma akulembesa kalembera kuti azavote. Ndiye awa atangofika kumene timafunsa kuti kodi zikumakhala bwanji. Inu mmene mwavaliramo lero munapita ku station ina iliyonse? Taenda kwambiri ma stations ambiri. Zikomo kwambiri. Ndifotokozereni mwayenda kuti ndikuti komanso kumeneko kuli zotani. Lero taendera ku Mitundu Secondary School, taendera ku Bunda, taendera kwa Dickson. Useko ndithu tinakafika ukaona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Amene wani ma station amu Lilongwe munomu. Mulilongwe munomu amene akwimira ku Lilongwe City. Chabwino. Ndithu. Zikukhala bwanji kumeneko? So far titaonena kuti zinthu zili bwino, anthu akubwera ndithu. Chabwino. Akutuluka kudzalembetsa. Though mamalo ina umoneka kuti masiku ayambirira ndi amene tinali ndi anthu ambiri odzalembetsa comparing to masiku tiwiri tapita mbuyoti. Komanso leloli anthu anatuluka kwambiri kudzalembetsa. Zikuoneka kuti ambiri mbena akufotokozera mafumu ambiri analasana kufikiridwe kuti adziwitsidwe popeza kumidzi kumasiyana ndi muno mu town muno. Komano kuoneka kuti mmene ayenda ndithu kwadziwitsa anthu kuti kalembera wafika madera mwawo anthu amba kutuluka molimbitsa mtima. Chabwino. Ndithu. Anthu ali ndi chidwi chofuna kulembetsa. Ali ndi chidwi kwambiri. Chabwino. Akuonetsa kuti chidwi chilipo. Chabwino. Ndithu. Anthu amene ali m'matawuni m'mizinda yosiyanasiyana ambiri phata lawo ndi m'mamidzi. Amasiku ano malankhulana ndi abale ndi anansi amene ali kumuzi. Tiziyauza kuti chani nthawi zina anthu amene ali m'midzi amadalira ife amene ali ku tawuni makamaka pa mauthenga osiyanasiyana. Zankhani zimene zizolembesa. Tiziyauza kuti chani anthu akumudzi. Anthu amene wandu chachikulu chimene tikuona kuti chimativuta ife Amalawi ndichonena kuti timadikira tsiku lomaliza. Tikamaona masiku kuti apapa masiku alipo umanena kuti ameke atipatsa ndithu masiku 14 kuti tipite tikalembetse. Ndio maona kuti lero ndipanga zakuti mawa ndipanga zakuti linali ndipanga zakuti. Kenako tsiku lomalizira mwina pa 13 lo pa 14 pamene ndikatuluka kukalembetsa. Ndio mapezeka kuti masiku akumayambirirowa anthu ngochepa. Masiku akumapeto aja kudzadzana.
kuti tiwafikire kuwalembetsa anthu onse aja nthawi imodzi papezeka kuti ndi nthawi so yatani yachepa pakutseka kwa nyengo kupezeka kuti anthu ena atani asiyidwa osati kuti nthawi idali yochepa ayi koma chifoti amalawi kukonda kunyalanyaza pa zinthu tikaona masiku timakonda kuchita zinthu nthawi yomaliza yeniyeni atukhala paize ngati inde ati mayankhulana ndi ampambe dzulo akuti ukumbukira zimene timayankhulana zino timanena kuti ati kuchola khobe ngemawa ndithu zimene zofunikira komanso kunjaku ndi kwa mvula kwambiri so tikakhala kunena kuti tikudikira mwina masiku amene akumalizirako izabwera mvula yochuluka kwambiri itha kupezeka kuti iwe ngati umakhala kuti apa pali mtsinje pakatipa zizakukanika ndithu komanso zakutsogolo sizidziwika Zona. lero ngati uli bwino nthupi palibe Sudziwa mabizi kuti mawa. tapita ntikalembetse tiwauza azibale ali kumidziko kuti 14 days iyo sikuti ndi ayiwe wekha munthu pali gulu la anthu ambiri limene likutani likuyembekezera chinthu chinanso chimene ndinafunsa dzulo ampambe ndimanena kuti mwina china chimene anthu timakanika kupanga zinthu mu nthawi yoyikika timaganiza kuti azawonjezera ampambe tabwerezani zimene munatiuza dzulo titakufunsani kuti mwina azawonjezera inu munanena kuti chani dzulo lija anjawa nena motsimikiza kunena zokuti kalembera wathu pa malamulo anatipatsa masiku 14 ndipo tikamaliza masiku 14 amenewa palibenso kuonjezera mokuti tiauze amalawi motsimikiza bwinobwino kunena zokuti kalembera wathu wa chigawo chachitatu tikumaliza pa 11 December choncho tikamaliza pa 11 December palibenso kuonjezera kwina kulikonse kutengera mwa malamulo angakhale commission inena zokuti kutsogoloko mwina phase 1 japanali zina ndi zina zimene kutengera ndi court malamulo a court anatigamula zoti yayi takabwerezani potengera ndi zovuta zimene zinalipo sinanga chitsogozo cha court komano kutengera ndi malamulo athu chisankhochi akalemberayo apapa sitikubwerezanso yayi choncho ndikuona timapempha amalawi kunena zokuti yayi amene tili ndi mpata pano tiye tikalembetsere mtuni tisadikire masiku awiri atatu omalizira acha yayi ndithudi tikufuna titsegule malaini kuti anthu numucheze ndi anthu dzulo lija tinaona ngati kanthawi kamachedwa koma mwina tisanatero ankwazi nkhani ya chiphaso chimenechi chiphaso chaunzika chikutithandizira povota apa komanso tikumamva kuti chiphaso chimenechi chili ndi ntchito zina zambiri nchifukwa chani boma linakhazikisa kuti tikamati chiphaso mwina ngati chachikulu principal document yonena kuti ya identification komanso yopangira zinthu ndi imeneyi ya national registration boma linaona kuti chiphaso ndi chikhale choyenerera pa zinthu zambiri ngati zimenezo chifukwa inena kuti ngati kumalawi kunoko tikunena kuti tikupanga zinthu za amalawi ndiye kuti tikupanga zinthu za ma citizens koma nanga kuti nzikayo tiyidziwa bwanji timayidziwa chifukwa cha chiphaso chija ndiye kuti tisavutike kumamfunsa munthu pamene kaya tikulandira fetereza otsika mtengo kaya kuchipatala kumankhwala kaya mwana kupita ku sukulu kuti tisavutike kuti kodi iwe ndiwe Malawi kapena ndiwe ndani chifukwa pamabwera chiphaso chija pamene munthu watulutsa chiphaso chija ndi umboni onena kuti iyeyo ali ndi ufulu olandira chithandizo chimenecho olandira ma benefits amene tikufuna kuwapatsa anthu aja mosavutika kuwafunsanso kuti ayi inu ndinu akuti kapena ndinu akuti tsono chiphaso ichi chimathandizira kunena kuti munthu amene wachitulutsa wina aliyense adziwe kuti iyeyo ndi nzika ndipo ndi woyenera kulandira zonse zimene amalawi angayenere kulandira chibwino ndithu anthu ngawo ene mungafuna kuyikira kalikonse ndimanga pankani imene mmene akuneneramo ndizoona chaunzika ndi chofunikira kwambiri ndi chifukwa chake ingakhale kalembera yasanayambe boma linafotokozera komanso kudziwitsa Malawi wonse kunena kuti aliyense akalembese muchaunzika chimenechi siku silingati osagwiritsa ntchito amene anenera monja kaya kutsekula namba ya nyuwani ya foni okuyenera kugwiritsa ntchito chimenechi potero ndichofunika anthu asangoona kuti chikungofunikira pa nthawi yakalembera yokha ayi koma aone kunena kuti chimenechicho ndichofunikira ndipo nzika ina iliyonse akuyenera kukhala nacho nchifukwa chake boma linaona kuti ingakhale wa zaka 16 kuyambira zaka 16 akuyenera kukhala nacho kutanthauza kuti chaunzika chimenechi ndichofunikira kotero kuti tiwalimbikitse Malawi
Kodi zimene- akalembese muchaunzika chimenechi akhale nacho iye ngakhale exercise iyo ikatha yakalembera wavoti Akhale nacho. koma akhale nacho azigwiritsa ntchito monga iwo unzika Chabwino. ndithu Kodi zimenezi zikungochitika kumalawi konkuno kapena kwinanso amapanga choncho? zimene zitu ife kumalawi mwina tinachedwanso kuyamba Oh. panali research ambiri kumaona kuti kodi ife tikukhalira pati ndipo tinali amodzi amene timakhalira kwambiri kumaona ubwino wake kuti amalawi titachiyamba chinthu ichichi tinadutsa anzathu tili patsogolo kwambiri maiko enanso akumaona kuti malawi ndithu mpaka nakufika poti chiphaso kumagwiritsa ntchito anthu avote kuchipatala kulandira mankhwala ana ku sukulu azathuso akudabwa tinali kumbuyo kwa pano patili patsogolo kwambiri Siza satanike zimene. ayi satanikisa palibe ndipo amalawi tikuchita bwino kwambiri Iwa ine ndamvapo kuti zimene zawati ayi zimene za satanike. Ayi. Akuti za 666. Zimangovuta Chipaso kuti- amene ati izija zanalemba m'Bible ati ndi izizi. ndipo maganizo omwewo ndi amene anapangisa kuti amalawi ambiri asakalembe Asakalembetse. panopa kumazindikira kuti kodi Tasalira ndichofunikira mbuyo. tasalira vuto lake amalawi timatsogoza zinthu zoyipa kuyiwala zabwino zimene zikubwera ndi chinthu chiti chimenechi Chimenechi. tikutsogoza zoyipa ziwiri tikusiya zabwino 100 zititengera kuti sitingatukuke Chabwino. chiphaso ndi chinthu chofunika kwambiri ndipo kutsogolo kuno tikunena pano chifukwa timwina pachitika kampungwepungwe kuti ayi mavoti chani koma mawa tikunena mawali mpezi kunena kuti tikuyamba nkhani imeneyi mwana wang'ono akanidwa ku sukulu chifukwa alibe birth certificate nkhani yake izikhala iti imeneyi kuti mpaka na amalawi azindikire nena kuti katundu tayambitsayi ndi ofunika Chabwino. ndithu sitingamangononga ndalama zaboma nkumapanga zinthu zosadziwika bwino Nzikwangu. chiphaso aliyense akhale nacho ndipo ndichofunika Tsiku lina tikuyitana mu program ino chifukwa tamva kuti mwakamba za birth certificate zikumveka panopo kuti National Registration Bureau ngakhale mchato waukwati uja Ukwati. akuti tikuyenera noti zikalembetsa kwa inu kwambiri tizakuyitanani kuti zimenezo muzatitambasule koma lero tikambe kwambiri zachaunzika komanso mmene zikukhuzirana ndi kalembera ovota ndiye tiye timwere madzi tikabweranso titsegule malaini kuti anthu acheze nanu mukuzimvera tikulandireni ku gawo lachiwiri komanso lomaliza mu programu yapadera imene ndithu tikuwunikira za ziphaso zaunzika komanso ubale wa ziphaso zaunzikazi ndi kalembera wa voti kalembera waunzika komanso kalembera wa voti
mu program muno ndabwera ndithu ndi alendo amayi Mtungama, mayi Nkhwazi komanso bambo Mpambe. Awiri mwa anthu alendo amene wachokera ku Malawi Electoral Commission, pamene Nkhwazi akuchokera ndithu ku National Registration Bureau. Tinafotokoza tisanapite ku break kuti gawo lino tifuna tikupaseni mpata amalawi muimbe foni, mpereke ndemanga ngati muli ndi mafunso, mulankhule ndithu ndi akatswiri amene tabwera nawo muno ali ndi mayankho ndithu. Nkhawa zanu zonse mukaponyera iwo azitenga ndipo aona kuti kodi zimenezo angakuthandizireni motani. So malaini atsegulidwa ndino masuka kuimba foni. Akuluakulu tisanafike pamenepo pali nkhani imene kumakhala ngati kuti ambiri tikumaona ngati mwina tikudziwa koma tisakudziwa. Maganizo kuti chifukwa choti ndi chaunzika ndekuti mukazakwana mu September kuti pa 17 16 basi kaza mufika 16 zatenga idea ine kuima panzere kuvotera candidate amene ndikumfuna. Kodi zimenezi ndizoona kapena si choncho? Zimene sizoona. Tibwerezenso pano tinenenso mobwereza kunena kuti chiphaso chaunzika sichovotera yayi, koma chikutithandizira kuti tikalembetse mkaundula wa mavoti. Ndi chifukwa chake tikugwira ntchito limodzi ndi anzathu a National Registration Bureau kuti ngati wina wake atapeze zovuta ndi chiphaso chake chaunzikacho amuthandize kuti tithe kumulemba mkaundula wa mavoti. Komanso tinenenso pano kunena zokuti si onse amene ndi chiphaso chaunzika ndiye kuti ndoyenera kulembetsa mkaundula wa mavoti. Chifukwa chiphaso chaunzika amachipereka kwa munthu amene ali ndi zaka 16, pamene ku kaundula wa mavoti timalemba munthu kuyambira zaka 18 kupita mtsogolo. Komano tikunena zoti chabwino ngati wakwanitsa zaka kupita 16 koma ukhale kuti pa 18 uzakwanitsa mwina tsiku loponya voti. Ndiye pamene timafuna tinenetse kuti chiphaso chaunzika 1 sichovotera yayi, koma chothandizira kukalembetsa mkaundula wa mavoti. 2, si onse amene apeza chiphaso chaunzika ndiye kuti ndoyenera kukalembetsa mkaundula wa mavoti. Timafuna tilongosole pamene Nkhwazi mkhanga ndimafuna nditsimikize motsindika mmene anenera Mpambe kunena kuti chifukwa chani tikugwiritsa ntchito chiphaso chaunzika. Sikuti anangosankha pa mabungwe yonse kuti ayi NRB ndiye iyi ndi chiphaso kuli malaisensi kuli chani mapasipoti bwanji sitinagwiritse zimenezo. Tikugwiritsa chiphaso chaunzika chifukwa kuti NRB ndiyo khayo imene imadziwa nzika za Malawi, ndipo mavoti ndi nzika yokhayo ya Malawi imene imakhala ili yoleredwa kuti itani iponye. Ndi chifukwa pakubwera mgwirizano. Chifukwa iwawa ameki sadziwa kuti nzikayo ndi iti. NRB ndi imene ikudziwa kuti nzikayo ndi iti. Ndiye ife tikutenga nzikazo nkuwapatsa, that is national ID. Mukutanthauza kuti road traffic sadziwa nzika. Sadziwa nzika road traffic. Munthu wina wake ochokera ku dziko lina atakukandi license. So akanakhala kuti tikuvotera license ndiye kuti bwezi tikumapezeka anthu amayiko ena ambirimbiri. Koma chiphaso chaunzika ndicho khayo chimene chimapezeka ndi nzika ya Malawi. Ameki amanena kuti iwo afuna nzika zokhazo ndi zimene zita zivote. Ndife akapeza chithandizo kwa NRB. Ndithu. Ayi tikuthokozeni timve ndithu anthu. Hello. Dzina takulandirani mu program imeneyi. Dzina ndani komanso mukuimbira kuti foni? Dzina langa ndine Pastor Mafiri ku 36 ku Lilongwe. Takulandirani mu program imeneyi. Muli ndi ndemanga yanji kapena funso lanji? Funsani ndithu. Ndifuna kuti kodi mukadakhala kuti anali kusomba ndi analekeka kupaseka NRB leti pasengera leo kuti tinatayika kapena wakati tinapsa nyumba ndiye munthu kuti wasamuka kuzopa kucha ukwera kuno kulilongwe kuti atulekeza kuno kulilongwe zamwe anyasuka kuzomba kuko kamena tulekeza kuno akukhala kulilongwe kuno. Funso limene lwalimva koma munthu amene ndinu kapena ndi wina? Ndimayanga nje mukuwafunsira. Ziko mukwambira Nkhwazi funso lanu limene ayankhe amene.
zikomo kwambiri bambo chifukwa cha funso lanu labwino. Amene oto asade nkhawa munthu amene ali nzika ya Malawi kanalembetsera ku Zomba, kanalembetsera ku Blantyre, kanalembetsera ku Nsanje, ngati chiphaso chinatayika kapena kusowa asadandaule. Atha kufika ku Lilongwe, atha kufika dera lina lilonse la Malawi kumene kuli ofesi ya NRB, ndipo chiphaso chawo chikabwezeretsedwa. Komanso ngakhale chiphaso sichinabwezeretsedwe, atha kufika pena paliponse pamene tikulembetsera kalembera wa mavoti, pakapezeka ofesa wa NRB akawathandiza kutulutsa nambala yawo ya ID imene analembetsera, iwowo akangotchula dzina lawo. Akakatero akawapatsa kastika kamene akapite nako pa desk ya MEC wathandizira kuti alembetse mukaundula wa mavoti. Zikomo kwambiri ndikukhulupirira kuti ku 36 bambo amene amafunsa malo mayawo amenewo amva ndithu. Tipezenso kola wina. Muli bwanji? Hello? Imeneyo ndithu yaduka. Omvera tikungofuna kukukumbusani kuti pamene mukuimba foni choyambirira chimene ikangogwira foni kutchula ndithu dzina lanu komanso kumene mukuimbira. Hello? Yes, muli bwanji, dzina ndani komanso mukuimbira kuti? Chabwino. Chabwino. Akukufunsani phone number yanu, akukufunsani kuti skulu munalekeza pati, ndiye mukudabwa kuti pali ubale wanji olembesa zaunzika ndi phone number, akukufunsani pali ubale wanji chaunzika ndi skulu, si choncho? Funso limenelo alimva akulu alipo mpano ndipo akuyankhani. Ziko muli ndi ufulu oyidula foni nkupitiriza umaonera kanema yanu, funsolo ndithu aliyankha. Akuti mumafunsa anthu kuti anapita ku sukulu kulekeza kuti funa kumachitisa anthu manyazi pagulu. Ineso anandifunsa ndithu. Kufunsa chifukwa chani? Ndiye munthu ngati ine ndalekeza stand 7 yakani cholinga ndichite manyazi. Musanayankhe funso imene titengenso ko ina. Muli bwanji? Hello? Hello. Yes, muli bwanji? Ndili bwino kaya muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndani komanso mukuimbira kuti phone? Mukulankhula ndine Muhammad Abudrika ndikuimbira kuno ku Blantyre. Muhammad Abudrika takulandira mu program imeneyi. Choyambirira muzitenga mafunso atatu, musamatenge funso limodzi kuti aziyaka. Nthawi ya pa TV ndiyochepa inu amene mupanga hoti. Ndakumvani bambo anga. Funso loyambirira ndipitira ku MEC. Anthu akudandaula ndi kampani ene mudayipanga kuti no ibweretse machini ya mathematics. Ndiye inu mukuwumirirabe ndiye process yanu yoti mupeze chinthu chimene chocho chinayi transparent kwa Malawi aina chasiko. Kodi chimene kukukakamira kuti kampani imene iyi itipatse chinthu chimene Malawi aina chetu kuchika ichira nditani. Ndiye chimene kusona mawaki. Kusona matu mukukanika ma external auditors ame ma expert IT antena kuti chipange check chinthuchi. Kuti mikodi zimene anthu akuyankhula ndizoona kapena sizoona. Ndiye mukukana manda kuti ayi it's a matter of security. Ngati ma external auditors amatha kupita ku banki kumene kuli mosi izi ndizachitango size munthu ndizaziwa chimene mukukanizira inuyo kuti ma external auditors achipange cheki chinthuchi ndi chani? Funso number 2. Funso number 3, tikumva kuti wamkulu weza akuyang'ana zachitango uyuyu akuti aliyeleta ndi munthu wina amene ali president wa chipani china. Ndiye akwati mtu imene mazibuya ine majaji akakhala kuti mlanduwo ndi wambalewa amazipanga accuse iwo kuti ingaweruze mlanduwo chifukwa justice singazaoneke. Kodi amayi amene ndipo tanza kuzipanga accuse kwa iwo okha kuti angozi serious zivivi chifukwa kuti chonse chimene angazapange because kuzasamira kumbali ina imene akuyiganizira chifukwa chani sakuzipanga accuse zipite CRB
INRP kumatera kwina kumene anayamba kulembetsa munapita kumochedwa chigamulo chitabwera ndiye funso lako pena apakati kuti mwapasa manamba aja mukalembalemba mukapasa manamba pakumatenga nthawi mpaka na masiku olembesa chisankho akumachita expire kuti ufulu wa anthu amene wawa mwapondereza chifukwa cha mchitidwe wanu okondera otenga mbali maufulu wawo mukumaganizira panji mukamakhala kwanuko mukamakambirana zinthu zanuzo mafunso anga ndipo tathokoza ndiye tinakumvaninso kuti tizitenga mafunso angapo ndiye inuyo tumwapanga folo kale ndiye tiyapempha kuti akuyankheni amene wawo komano kuyambira pamene kupita patsogolo tizitenga mafunso angapo tikuthokozeni chifukwa chotenga nthawi yanu anthu amene walipo nditu mafunso onsewo aamva akuyankhani ngati mwakhutisidwa zabwino ngati simunakhutisidwe muliso ndi ufulu kuyimba foni koma mafunso anu aja ndithu amveka akuluakulu abutrika kuchokera ku Blantyre mafunso awo ndi amenewo tayankhani ndithu zimene akunena zimenezi mwina mwake kwa anthu choyambirira funso lawo loyambirira amakamba za akuti systematica akuti imene nkhani imene iso yakhala chimashini chimene mukugwirisira ntchito poyendesa chisankho chimenechi akuti amalawi sakuchivomereza koma inuyo akuti mukuchikakamira tafotokozani nkhani imene ampambe komanso anthu ine ndiyambe ndi imene anafunsa kunena kuti akumafunsidwa mafoni namba funso loyambirira enaja zokhuza naso ndi sukulu anzanga wayankha enawo ndiyankheka limenelolo anazanena kuti akumatifunsa za sukulu zikugwirizana bwanji akumatifunsanso mafoni namba kuti afuna kutichitisa manyazi nkhani idonera sikufuna kuwachitisa manyazi amalawi pamene kuti mvesesani funso lomwe afunsa kuti sukulu anafika naye potani kapena mwachidule ngoti mumatha kulemba litithandiza ifeyo komanso iwo ine yake amalawi kuti aja amene amadinda ndi chala aja tiwakonzekere zipangizo zokwanira pofika tsiku lovota tizapitise inki m'masenta athu yokwanira molingana ndi chiwerengero chimene ifeyo tapeza kuti amene aja azathandizidwe bwino ndipo phone number imene akumapereka ku masenta athu itithandiza kuti ife tizatumizira mauthenga onse okhuzana ndi chisankho mwachisanzo chaka chamawa kuzakhala nyengo ya matransfer ndiye kuti mauthenga ngati amenewo azatha kuwalandira pozera pa phone number imene iwo apereka mwinanso ena akhoza kufunsa kuti akumatifunsanso ngati tili ndi ulumali wa mtundu wina uliwonse zimenezo zonse zitithandiza kunena kuti tikonzekere wonse amene ali ndi ulumali osiyanasiyana tsiku loponya voti lisanafike sizikukhuzana ndi kubera ayi ndipo sizikukhuzana ndi kubera kapena kumuchitisa munthu manyazi ayi koma tikungofuna tikonzekere bwino wina aliyense timukonzekere bwino tsiku loponya voti lisanafike chabwino ezikomukwambiri ndeti tipite kwa abutrika kuchokera ku Blantyre anayi mafunso ambiri loyambirira la systematic ndithu akuti system chimene mukugwiritsa ntchito chimene akuti amalawi sakugwirizana nacho koma inuyo mukuchikakamira ameke sikomukwambiri mwina mwake tisangopanga generalize ndibwereze pano kunena zokuti bungwe la zachisankho la Malawi Electoral Commission limakhulupirira kupanga imodzi mwa nsanamira zake ndikupanga zinthu poyera pambalambanda transparency chifukwa chisankho timenera chiliyonse tichike poyera aliyense azitha kutsatira chimodzimodzinso timati procurement tikamagula zinthu zathu timakhala ndi ma stakeholders osiyanasiyana kandi azipani ndi amabungwe ndikhulupirira zokuti a chairperson athu mayi Anabel Ntalimanja akhala kufotokoza komanso ma commissioners athu akhala kufotokozera anthu amabungwe osiyanasiyana kuti tisanagule makina amene wawa tinali titafufuza kuti kodi makina amene tikuwafuna ifeyo azizagwira ntchito yanji timati ma specifications ndi atapeza ma specifications oyenerawo anafotokozera anzathu ma stakeholders azipani kuzera maforum osiyanasiyana kuti mafuna machine otere azizagwira ntchito yotere ndipo ndikhulupirira zoti azipaniwo akukumbukira bwino lomwe kuti anapereka go ahead kuti ngatali machine amene gulani ndipo bungwe la zachisankho linadusa ndondomeko yonse imene imenera kutsatidwa pogula katundu wa boma kama ku PPDA kaya kuti ndi atapanga identify company ija inapanga supply katunduja atapanga supply katunduja ma commissioners athu anabwereranso kwa anzathu achipani aja kozoti yayi machine matiti gule aja ndi awa ndipo tinakhala tikumana ndi zipani zosiyanasiyana kumaziuza kayendetsedwe kachani
ka mashina choti amenda chonchi kuyesera kujambula kuyesera kutani iwonso anali pomwepo mpaka anavomera zoti yayi mashine ali bwino awa ndi mujamu khalekhaleni timapitano pa ground kukayesera mashine mu nyengo zosiyanasiyana timati pilot voter registration kusonyeza zokuti ifeyo monse mmene timagula mashiniwa monse mmene timakambira zoti mashini amene agulidwe azipani timayenda nawo limodzi ma stakeholders osiyanasiyana onse timayenda nawo limodzi so panopa kuti mwina tizibweranso mbuyo tizikayambiranso zinazi paja chisankho chimatenga chili ndi nyengo chilichonse chimakhala ndi nyengo ndiye kuti tiziyamba kubweranso za mbuyo kupita kutsogolo kutani tiphonya nthawi ya chisankho ndiye mwina mwachidule ndayankhe choncho pa za mene amafotokoza za mkulu wa bungwe la zachisankho nkhani imeneyo mukuziwa ndi nkhani za high levels kwa mwina mongo awunikira pang'ono kunena zokuti posankha mkulu wa bungwe la zachisankho ndiye kuti zimene zimachokera ku justice amati judicial services committee ndi amapanga nominate anthu kutengera ndi zowayenereza zawo kukapanga submit kwa president the appointing authority kuti mayi ali ndi zowayenerera zawo komanso nditsimikize pano kuti chisankho chimatsata malamulo chiganizo akamapanga ma commissioners athu sunamapanga munthu mmodzi yayi amakhala zoti commission yonse yakumana ndikugwiza zoti tipange chiganizo chakuti sikuti ndi mayi Annabel Ntalimanja okhamera zikapanga chiganizo yayi koma kuti commission yonse imakhala pansi ndiye mwina mongodziwitsana kunena zoti yayi sikuti ndi mayi Ntalimanja amene azisankha kuti ndikhale apa koma kuti zinadusa mmene amene ndondomeko kuchokera ku judiciary kuja kudzera ku judicial service committee kutsata ndondomeko yonse kutengeranso ndi mapepala awo owayenereza nkonewo achali pamene pacha chabwino ananena funso lina amanena kuti akuti ukakhala kuti jaji ndiye mwina akwabwera mlandu onena kuti amene akuyimbidwayo ndi mwina munthu wachibale kapena kumuziwa akuti anagwiritsa chizungu ati umazichita recuse kuti mundilole kuti izi ndisatenge nawo gawo ndiye funso iwo nkumanena akuti bwanji Annabel Ntalimanja sakuzichita recuse kuti akuti ndisakhale ngati pamwamba pa ngati lifali wa chisankho chimenechi munthu umazipanga wekha recuse osati kuti amachita kupanga force kuti zipange recuse I think tizisiyanisabe pamenepa kuti wekha umanena kuti ayi nditsike pansi koma osati kupangidwa force mmene ndimafotokozera muja ndibwerezanso kunena kuti chisankho chimatsata malamulo palibe munthu malamulo a chisankho amene akutsatidwa ndi oyendetsa chisankho komanso amene akuthandizira chisankho ngati ovota ndi ifenso amene tikuyendetsa chisankho choncho ndimuchandona zoti bungwe la zachisankho likumanenetsa poyera kuti ife tizatsata malamulo oyendetsera zisankho ndiye kuti kutengera iwo aja kuti ndi munthu wokuti wachokera ku khoti akuziwa za malamulo ndipo akuziwa malamulo mmene amayendera ine ndi chikhulupiriro chonse komanso kwatsimikizira malamulo kunena zokuti yayi ife titsata malamulo oyendetsera zisankho komanso malamulo a dziko mmene amanenera pa nkhani ya chisankho chabwino komalizira anali ndi funso limene lamakamba zo I think zimene zomwezi zimene tikunena kuti ikakhala kuti yachita expire date yakuti mukangati kuti mwatseka apa ndesi mukuwalolanso anthu kuti alembese tinazikamba poyambirira kumabeli yankeni chifukwa ndi funso ali ndi ufulu wofunsa anafotokozadi makamaka linadutsira ku NRB ndi kubwera kwathu kunena zoti panali zovuta zina ndi zina ndiye simonjezera masiku ndi mujati maena zoti nkhani imeneyi inazafika ku khoti ndipo khoti anazalamula zokuti ino NRB tibwererenso ku phase 1 kucha kuti amene munakhanga timapanga disenfranchise kuti asalembetse nawo kaundula mavoti amene achamuka athandize choncho chigamulo chimenechi ndikhulupirira zokuti anditsimikizira anzangawa kwena zokuti tibwereranso ku phase 1 kucha komano tizaulutsa bwinobwino masiku ake komanso ndondomeko yake mmene titapangire zinthu kuti anthu ena amene mwina tinaphonya nthawi imeneja tiatolere komabe amalawi tikhale odziwa kuti tikamamaliza phase ndiyo tisitikhale ndi masiku owonjezera kapena mwina ngati commission itazakhale pansi ndikuwunikiranso mwa mtundu wina koma pakali pano chigwire zokuti tikamaliza masiku 14 ndiyo tisipakhala kuwonjezera chabwino muli ndicho ndemanga ina iliyonse ndemanga yanga siyayikulu kwambiri komano mwina kungowadziwitsa amalawi anzanga taona mmene zakhalira zinthu apa monena kuti ataulutsa onena kuti chiphaso chaunzika ndi chimene chigwire ntchito nthawi yolembetsera mavoti
ambiri nakhanga tikuchita kanjunjunjunju chifukwa ena amaona kuti panali zifukwa zosiyanasiyana koma chachikulu ineyo ngatogwira ntchito ku bungwe limene la National Registration Bureau ndikungowalimbikitsa Amalawi kuti tikamva kuti kumadera kwathu abungwe la NRB lafika ndipo akulembetsa anthu tiyeni tizichita machawi ndikupanga nawo zinthu zija chifukwa tu ufulu umayenda limodzi ndi udindo NRB yayenda chaka chino yayenda chaka chatha ndipo sitinapume outreach mop up sweep up chabwino ndakumvani Ndithu. timve ena kuti akuti chani pepani ndithu dzina ndani komanso mukuimbira kuti Hello? muli bwanji wawa Ndimnozani wangu. tili bwino dzina ndani komanso mukuimbira kuti fona Ndi ndinasigawa ndani kuimbira kuno ku Lilongwe. chabwino muli ndi nkhani yotani imene mukufuna mugawane nafe mu program imeneyi Ndimafuna ndapempha kuti anthu amene ali azipani zotsutsa mu nthawi ino ndamene akumalimbikitsa kuti anthu awo asakavota kamba kuti asmatic machine ake kuti akabera zintamo pamene zinthu zozo ndi zinthu zaboza zikufunika civic education yapaderadera kuti anthu aphunzitsidwe adziwitsidwe kuti machine amene amagwira ntchito motani nkhani zomangoza anthu zaboza zimene zilongetsa kuti anthu ambiri asatuke kuti akalembetse kuzisankho zimene zili so zikufunika atsogoleri athuwa amene ali patsogolo azauza anthu nkhani yoyenera ifanye kuti munthu amene ali kuja kwa zinthu mukafuza chinthu amasiza zimene zijazo kuti akuti machine anthu ozabera zisankho pamene machine akusobera zisankho ine ndinapita kukalembetsa ndangulowa amene muzakungola within a minute atanazo china chilonse ndakulama sizo kuti machine amene akugwira ntchito moyenerera mfundo yanu ndithu yamveka akuluakulu maimva ndithu mfundo imeneyo tikuthokozeni chifukwa cha ndemanga imeneyo chifukwa zimenezo zikakhala kuti zasatiridwa ndi kuti zinthu ziyenda bwino chifukwa pamene zili panthu mpena amata kufika mpaka pomamenyana chifukwa cha mwina mwake mauthenga kuti sakuyenda bwinobwino zikomo kwambiri chifukwa chotenga nthawi yanu kuimba foni ndithu ndathokoza kwambiri ndemanga ya nzeru kuti imeneyo kwambiri wa challenge azipani kwambiri kuti azayauza anthu awo monga imene munanenera mpambe kuti anthu ayenera kuzindikira kuti mmenezi zimachitika azipani anauzidwa anatengapo nawo kumeki kuli makomishona azipani zosiyana kwambiri hello muli bwanji hello tikuzimva tokha tu muujeni mukanema wanuyo muli bwanji muli bwanji mayi wanga hello hello tikupempheni omvera mukakhala kuti mwayimba foni ikangogwira khalani patali ndi kanema wanu hello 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 dzina ndi ndani hello muli bwanji tili bwino dzina ndani komanso mukuimbira kuti foni kuno ndi kumibawa inu ndi ndani hello hello nthawi zina tikagwira ukangoziwa kuti ndi kumibawa basi mawu onse kuthawiratu mutu akuluakulu nthawi ndi imene ndithu ikukhala kuti yatha tangosala ndi maminitsi ochepa kwambiri ndifuna ndikupaseni mpata kuti mwina mwake munene mfundo zanu zomaliza mwina tisanadule malaini koma tingomva beko imene ikhale yomaliza muli bwanji hello dzina ndani komanso mukuimbira kuti zikomo kwambiri dzina ndi ndani apiri muli ndi ndemanga yotani kapena funso lanji tunafaa nifunze kuti amayi awacheya amekiwa chiyambireni sana ngomerenkepo kuti anthu amachita ashize kuti ndi mwana wa John then wafuna mtemu ayamphire kuti ndizoona kachizire zoona nchifukwa chani sakutichita recast from the position chabwino ngachiwiri ngokuti amene ankapanga maplidi a machine opangira chisankho
panoperekera makampani atatu ndi awiri anachita withdraw chifukwa cha mfana bweteze sanangotenga yomwe yosalira. Chabwino mafunso amene amveka mundilole ineyo ngakhale sikuyenera kuyankha mafunso ndiyankhe loyambiriralo. Anabelo Ntalimanja panopo palibe koma mwina mwake chimodzi cha zinthu zimene zingazachitike iwo anafunsidwapo mafunso ndi wailesi zina zakanema komanso atolankhani anafotokoza kuti iwowo akuona ngati kuti palibe vuto kukhala iwo chair wa Malawi Electoral Commission ndipo anatsimikiza kuti agwira ntchito imeneyi motsatira malamulo. Ndiye mwina kwa panopo ndingokupemphani kuti limenelo likhale ngati funso lokwanira. Mwina kutsogolo ife ndi atolankhani mwina titawuzabwera kuzacheza nawo mu program imeneyi kapena program ina yapadera yokutinso mwina iwo titha mwina mwake kuzayankha mafunso sitikupanga promise koma tikungonena kuti mwina komano mwinano akuluakulu amene ndinawowa angati angayankhe funso lachiwiriro. Mene ndinafotokozera muja kunena zokuti bungwe la zachisankho limatsata ndondomeko zenizeni zogulira zinthu makamaka ndondomeko za boma pogula zinthu. Apanso bungwe la zachisankho pogula machina amene aja anagulanso kutsata ndondomeko zenizeni zogulira katundu wa boma. Ndikhulupirira zoti panakakhala zokuti tinaphwanya malamulo ogulira katundu wa boma mwina bwezi bungwe lija la PPTA atatiyimitsa wakamene china chitachitika koma ngati anapereka go ahead ndikuona zokuti ndiye kuti tinatsata ndondomeko zokhazokha zogulira katundu wa boma. Mwina mwachidule sitingazifotokoze ndondomekozo komano mwachidule tingoyankha choncho kuti yayi pali bungwe limene limayang'anira kagulidwe ka katundu wa boma ndiye ifenso timalina kutsatira ndondomeko zimene bungwe limene lija limatipatsa kuti titsatire ndipo tinaonetsetsa kuti ndondomeko zimenezo tinazitsatira. Chabwino. Ndikufuna mwina mpanga nthawi kano titha kutseka ma line athu ndi cholinga chonena kuti tikupaseni mpata titsindire ndithu program imeneyi. Kwa omvera kulikonse kumene muli muzindikire kuti program iyi mawa tikhala nayonso ngati muli ndi mafunso ena ndithu amenewo asungeni anthuwa tikhala nawo mawa ngati siwo tikhalanso mwina ndi ena koma ochokera ndithu kumabungwe kumene akuchokera anthu amene tili nawo pamenepa. Ndikupaseni mawu Antungama mpata umaliza mphindi zochepa munene kuti pamene tikupita anthu agwire mawu ati chimozimozi Ankhwazi komanso Emmanuel kumeneko. Chabwino zikomo kwambiri. Ndimangofuna ndatsimikizire Malawi kunena kuti tikalembese ndipo tisade nkhawa ndi mafunso amene akumafunsidwa kumeneko mmene anafotokozera muja kunena kuti makina awa ndi anyuwani mafunso amene tikumafunsidwa jamakha kuti mbiri yathu ikulembedwa mukondolo ameneyi owatsopano potero mafunso aja kungotichitira ubwino ifeyo kuti tikonzekere bwinobwino tsiku loponya voti lisanafike komanso ndiwalimbikise kwa amene akalembesa kale choyambira ndiwayamikire komanso ndiwalimbikise kuti alimbikise ena kuti nawonso akalembese foti nzika ina iliyonse nayonso ili ndi udindo olimbikisa ena cholinga tonse tizipanga zinthu zofanana pamapeto pake dziko lathu lizapita patsogolo. Zikomo kwambiri. Ankhwazi. Ine ndemanga yanga siyochuluka chachikulu kuwalimbikitsa Malawi anzanga kuti tisakhale ndi maganizo olakwika pamene chinthu sichinalakwike. Tiyeni tikhale ndi maganizo aubwino ofunira dziko lathu zabwino ndipo NRB tinabwera ntchito kuthandiza nzika za Malawi ndipo pakhale zisankho palibe maofesi NRB amagwira ntchito 1 to 30 every day ndipo nkufikira chaka chonse maofesi athu amakhala kugwira ntchito ndipo ziphaso za nzika mukhala mukuzipeza ngakhale izizi zakaundula wa kalembera wa mavoti zitatha koma maofesi athu akhala kugwira ntchito ndithu. Mpambe kumeneko. Zikomo kwambiri. Ine ndingofuna kuti ndonjezere pa comment yomaliza inachitikidwa ija mukumbukira kuti Anjawala dzulonso amayena ake ku 49 anaperekanso comment ngati imeneja kunena zokuti yayi komatu anthu mungoona kulankhula zosiyana-siyana mukapita pa ground ndi zinthu zosiyana so Amalawi ambiri tisagwe ulesi pa zokumva zina zosiyana-siyana ndi mujefe bungwe lathu la zachisankho mafotokoza kuti mukafuna kumva zoona zake zenizeni atipeze maofesi athu ndotsekula komanso mwina kuma constituency kumene kukhala anthuko talembako anthu antchito
amene amayang'anira constituency yonseyo cholinga choti ngati muli ndi mafunso tiyeni apeza anthu amene acha ku constituency kaya mutipeza kuma district offices yathu kaya ku regional office kaya ku head office kuti tizakuyankheni zenizeni. Maumboni ndi amene akuperekedwa awa ife sitingakhale ofunira dziko lathu zoyipa chifukwa chofuna tima benefits tochepa yayi koma ife timalifunira dziko lathu labwino choncho amalawi ambiri tiyeni tikazionere tokha pa ground osati timvere anthu amene akutigwetsa ulesi kuti tavota kale kapena chani iyayi panopa tili mu chigawo cha kalembera ndiye tiyeni tikalembetse zinazo tizione titalembetsa kale mwachidule ndi ngwawu za choncho amalawi. Zikomo kwambiri ndikuthokozeni amati dzuwa salodzerana anthu zimene anena ndizomveka. Ine ndingowathokoza kuti abwera kutengera mafoni amene mwakhala mukuyimba ndemanga komanso mafunso zikusonyeza kuti mauthenga amene akuperekawa ndi ofunikira ndipo iwo azipereka kunena kuti kufika mawa tikhalanso tikukhala ndi program ina ndipo sitikudziwa chipita chitsogoloki muna ma programs ngati amenewa akhala akupitirira. Ndikakuthokozeni chifukwa chotenga nthawi yanu kutenga nawo gawo program imene ndi ndi chikhulupiriro kuti mawa mukhalaponso komanso muwauza ena kuti nawonso azimvere ndithu limodzi ndinu nomwe. Mulungu adaliseni adalise dziko lathu la Malawi. Ndikafuna kuthokoza ansanga amene ndagwira nawo ntchito kuyambira ndithu makameraman Paul komanso Makote George Brian Banda komanso mkonzi wa program imeneyi Luce Kadzongwe. Dzina langa ndine Patrick Njawala. Usiku wabwino pitiza nkuonera maprogramu ena amene ndakukonzerani pa wireless yathu ino yakanema ya Mibawa.